ถ่ายวิดีโอให้ตัว ไปยังคือไปหินหอมเด้อ หินหอมติ ต้องไปหินหอม สบายดีบ่ บ่ Ahaṃ āvuso dhammabulā nānāvatthusāya vipassāya yo āpattiyo āpanno tāpattiressemi. Āma āvuso gacchāmi. Sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso dhammabulā nānāvatthusāya pācittiyo āpattiyo āpanno tāpattiressemi. Āma āvuso gacchāmi. Sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso dhammabulā nānāvatthusāya dukkaṭāya āpattiyo āpanno tāpattiressemi. Āma āvuso gacchāmi. Sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi. Ahaṃ āvuso dhammabulā dubhāsitāya āpattiyo āpanno tāpattiressemi. Āma āvuso gacchāmi. Sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi, sādhu sādhu āvuso saṃvarissāmi. น้ำเปล่าดำตัว น้ำเปล่าน้อย ขวดน้อยอยู่ โอ้ย พอเนี่ย บัญชีราคาถูกเด้อ ถ้าไป 2 เดือนอยู่เด้ โอเค นะ ก็ได้ 6 กว่าบาท 2 เดือนเลย อยากไปเลยนะ ที่ขึ้นอยู่กับให้ไปสัก 2 เดือนนะครับ พฤษภา มิถุนา เมษา พฤษภา มิถุนา แน่นอนเด้ ผู้เรียนเลย โอเค สิฮ้อนบ่ ลงอุโบสถวันนี้ ผู้เฒ่า เอา วาดไปหนึ่ง รองเจ้าวาดไปหนึ่ง ต้องให้ครบเด้ กระเป๋าไม้ปู เอากระเป๋าไม้ปูมาใส่ กระเป๋าปูสิ เอ้า ที่เนี่ย ที่ที่สองก็ไป เนี่ย ไปร่วมน้ำจันทร์เสียงเนี่ย อยู่ที่กาลาบ เนี่ย จันทร์ตัว จันทร์ยังไม่อยากอยู่ว่าซั่น จันทร์ จันทร์แม่ ไปเยี่ยมเพิ่นเด้อ แต่ว่าบ่ได้นอนหั้น ได้มา จันทร์ ได้ยินว่าวัดบ้านดอนมวย ครับผม มันแจ้งมาว่ามันเป็นวัดดัง วัดดอนมวย มันเป็นวัดพระ เป็นชื่อใหม่บ่หมด มันว่าท่าสลาด เป็นชื่อใหม่บ่หมด ชื่อเก่าดีดีแล้ว วันนี้หลวงพ่อรอง จักรราชที่ญาติเป็นชื่อใหม่เอาบ่ ที่ห้องมันต้องนับกันแล้ว ครับผม พอดีท่าน ครูหอม สันทัดเดียวติ บ่ จัก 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 จักกระโปรงกันนะ วิดีโอ 4K เด้อผู้เดียว ลองเบิ่งมันสิฮ้อนบ่ สิฮ้อนบ่ 4K ชัดคือหยัง สาม วัดบางกงสี เก้า วัดหนองไผ่ เจ็ด วัดดงหินหอบ หนึ่ง มันมาผู้หนึ่ง สีชมพู หก พระมิตรราม สี่ วัดนาคพุทโธ หนึ่ง วัดป่าคำเจริญ สาม วัดป่าบ้านโป่ง แปด วัดป่าโนนสะวิปัสสนา แปด วัดศรีกัปปวาส ห้า วัดป่านาสีนวล หนึ่ง วัดป่าวังตาดทอง หนึ่ง วัดป่าอุปราช สี่ วัดป่ารังสีเจริญธรรม ห้า วัดป่าหนองหลากน้อย หนึ่ง วัดป่าวังเทวา สอง วัดป่าแก้วมงคล สี่ วัดป่าศรีนครินทร์ สอง วัดป่าบ้านคอน สอง วัดสามัคคีพัฒนา หก วัดป่าวิเวกธรรม สอง วัดป่าหนองเขียน ห้า วัดป่าห้วยบ่อ สาม เหมือนสามนี่นะ 97 มีวัดใดบ่มีชื่ออีกบ่ครับ คือลดลงหลายแท้ เพราะว่าหายไปหลายวัดอยู่ วัดที่บ่มามีวัดป่าเหนือห้วย วัดป่านาสะอาด วัดท่านจอย บ่ได้มา วัดสวน ได้อยู่กันแต่มีห้องก็มาผู้หนึ่ง ส่วนบุญก็บ่ได้มา ไปไส บอกว่าเมตตาศีลธรรมมีผู้อยู่ ทุ่งแสงสวัสดิ์ ห้วยข้าวหลาม บ่เห็น พวกน้องทุ่งบ่ได้มา พวกน้องทุ่งบ่ได้มา บ่ได้มา ไปหลายวัด ไปมา ห้วยข้าวหลาม ไปนำกัน ห้วยข้าวหลาม ปานสายัณสัญญาเลยติ ไผก็ว่า เอาหอย เอาอัน เอานั่นไปใส่หอยคอ โอ้ พอปานสายัณสัญญา เอาพวงมาลัยนะ เดี๋ยวตกได้แล้วเนี่ย โอ้ พระครูสามารถก็ยังดำปีๆ ครับ โอ้ ครับ ลงครับ ไตบ่ จักอีหยังเนี่ย เราว่าไต จนลืมจนหลงเลย สามารถ ฟอกไตเด้ โอ้ เอาลงมาขาดดิ อ้าว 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 ไม่คือบ่ดังเจ้าวัดดอน รถไปแค่ใด หมากอะโหลเนี่ยบ่ดังเด้ มันสร้างบ่ดังนะหมากอะโหล มันใส่ถ่านเว้ย ใส่แบบบ่ใส่ถ่านแม่บัด ตาดำปึ๊ดเลย นะ เดี๋ยวเว้ากันไปนะ Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. ເອົາເລີຍ. ທີ່ຮ້ອນສ່ຳໃດເນຍ ຂອງງົບທີ່ເບິດງົບແລ້ວເດ້ເນາະ. ບໍ່ໄດ້ຕິດຕໍ່ກັບມັນ. ເບິດເຮັດໄດ້ແລ້ວ ເບິດກໍໄດ້. Uposathakaraṇato pubbe navavidhaṃ upakiccaṃ kātabbaṃ hoti. Taṇhvānasammajjanañca tattha padīpujjalanañca āsanapaññapanañca pānīyaparibhojanīyūpaṭṭhapanañca chandārahānaṃ bhikkhūnaṃ chandāharaṇañca tesaññeva akatuposathānaṃ pārisuddhiyāpi āharaṇañca utukkhānañca gaṇanā ca bhikkhunīnanovādo cāti. Tattha purimesu catūsu kiccesu padīpakiccaṃ idāni suriyālokassa atthitāya natthi. Bhikkhūnaṃ vattaṃ jānantehi ārāmikehipi bhikkhūhipi katāni paricitāni honti. Chandāharaṇapārisuddhiāharaṇāni pana īsaṃ sīmāyaṃ pāsaññahitvā nisinnānaṃ bhikkhūnaṃ abhāvato natthi. Utukkhānaṃ nāma ettakaṃ atikkantaṃ ettakaṃ avasiṭṭhanti evaṃ utuāgikkhanaṃ. Utūnīdha pana sāsane hemantakimhavassānānaṃ vasena tene honti. Ayaṃ hemantūtu asmiñca utumhi aṭṭha uposathā iminā pakkhena eko uposatho sampatto. Tayo uposathā atikkantā cattāro uposathā avasiṭṭhā iti evaṃ sabbehi āyasmantehi utukkhānaṃ dhāretabbaṃ. Bhikkhugaṇanā nāma imasmiṃ uposathagge uposathatthāya sannipatitā bhikkhū ettakāti bhikkhūnaṃ gaṇanā. Imasmiṃ pana uposathagge sattanavuti bhikkhū sannipatitā honti iti sabbehi āyasmantehi bhikkhugaṇanāpi dhāretabbā. Bhikkhunīnamovādo pana idāni tāsaṃ natthitāya natthi iti sakaraṇokāsānaṃ upakiccānaṃ katabbaṃ ຕົກຕອນນີ້ pariniṭṭhitattā evantaṃ navavidhaṃ ໂອ້ ປະທານນັກຮຽນ hoti. ສົມບູນໄປເບິດ. Upakicce sace so divaso cātuddasī paṇṇarasī sāmaggīnamaññataro yathā ca uposatho paṇṇaraso yāvatikā ca bhikkhū kammappattā saṅghuposathārahā cattāro vā tato vā atirekā pakkapattā pārājikā anāpannā saṅghasatthena vā anuddisitā te ca kho adhapāsaṃ anuddisitvā ekasīmāyaṃ sīmāyantā, tesañca vikālabhujjanādivasena dussupinaṃ āgantuṃ yogena viñjanti, tesañca anupāsena apāsato bahiskaraṇavasena paccetavo koci vacanīyapuggalo cetnatthi. Evantaṃ uposathadhammaṃ imehi catūhi lakkhaṇehi saṅgahitaṃ pattakallaṃ nāma hoti kātuṃ yuttarūpaṃ. Uposathadhammassa pattakallattaṃ viditvā idāni karayamāno uposatho saṅghena anumānetabbo. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Suṇātu me bhante saṅgho, ajjuposatho paṇṇaraso. Yadi saṅghassa pattakallaṃ, saṅgho uposathaṃ kareyya, pātimokkhañca seyya. Kiṃ saṅghassa kuppakiccaṃ, pārisuddhiṃ āyasmanto ārocetha, pātimokkhañca sissāmi. Taṃ sabbeva santā sādhukaṃ suṇoma manasikaroma. Yassa siyā āpatti, so āvikareyya, asantiyā āpattiyā dukkhaṃ bhavitabbaṃ. Dukkhaṇabhāvena kho panāyasmante parisuddhāti vedissāmi. Yathā kho pana paccekapuṭṭhassa veyyākaraṇaṃ hoti, evamevaṃ evarūpāya parisāya yāvatatiyaṃ anusāvitaṃ hoti. Yo pana bhikkhu yāvatatiyaṃ anusāviyamāne saramāno santiṃ āpattiṃ nāvikareyya, sampajānamusāvādassa hoti. Sampajānamusāvādo kho panāyasmanto antarāyiko dhammo vutto bhagavatā. Tasmā saramānena bhikkhunā āpannena visuddhāpekkhena santī āpatti āvikātabbā, āvikatā hissa phāsu hoti. Tatrime cattāro pārājikā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu bhikkhūnaṃ sikkhāsājīvasamāpanno sikkhāpadañcakkhāya tucchaṃ anāvikatvā methunaṃ dhammaṃ paṭiseveyya, antamaso tiracchānagatāyāpi, pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu gāmā vā araññā vā adinnaṃ geyyasaṅkhātaṃ ādiyeyya, yathārūpe adinnādāne rājāno coraṃ gahetvā hariṃ vā mahiṃsiṃ vā pabbājeyuṃ vā, corosi bālosi muḷhosī thenosīti, tathārūpaṃ bhikkhu adinnaṃ ādiyamāno ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu sañcicca manussaviggahaṃ jīvitā voropeyya, satathākaṃ vassa pariyeseyya, maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā sammādapeyya, ambho purisa, kiñci viññāṇaṃ pāpaggaṇañca jīvitena matante jīvitā seyyoti, iti cittamano cittasaṅkappo anekapariyāyena maraṇavaṇṇaṃ vā saṃvaṇṇeyya, maraṇāya vā sammādapeyya, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Yo pana bhikkhu anabhijānaṃ parimaññusaddhammaṃ attūpanāyikaṃ alamariyañāṇadassanaṃ samudācareyya, iti jānāmi iti passāmīti, tato aparena samayena samukāriyamāno vā asamukāriyamāno vā āpanno visuddhāpekkho evaṃ vadeyya, ajānamevaṃ āvuso apaccaṃ jānāmi, apaccaṃ passāmi, tucchaṃ passāmi, labheti antaraddhamānā, ayampi pārājiko hoti asaṃvāso. Ittha kho āyasmanto cattāro pārājikā dhammā, yesaṃ bhikkhu aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā na labhati bhikkhusahaṭṭhiṃ saṃvāsaṃ, yathā pure tathā pacchā, pārājiko hoti asaṃvāso. Tatthāyasmante pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi, kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī. Evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Sañcetanikāsu dvisajjhi Kāyābhisaṅkhāraviseso. Saññānīkāyapaṇattiṃ dhārayamānena asaṃkhittena pamāṇikā dhāretabbā. Tattaridaṃ appamāṇaṃ. Dīghaso dvādasa udetayo sugataudetayo tiriyaṃ sattantarā udetayattā udesanāya. Tehi bhikkhu vatthuṃ desetabbā anārammaṇaṃ sakkaccaṃ sārambhīti. Vatthuṃ paṭikkramane saññānīkāyappattitiṃ dhāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya pamāṇaṃ vā atikkāmeyya. Saṅghāviseso. Mahallakappannabhikkhunā vihāraṃ dhārayamānena sasaṅghaṃ bhikkhu udetayattā udesanāya. Tehi bhikkhu vatthuṃ desetabbā anārammaṇaṃ sakkaccaṃ sārambhīti. Vatthuṃ paṭikkramane mahallakaṃ vihāraṃ kāreyya bhikkhu vā anabhineyya vatthudesanāya. Saṅghāviseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appagato amūlakena pārājikena dhammena niddhaṃseyya, appeva nāma na imaṃ ārāmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samuggāhayamāno vā asamuggāhayamāno vā amūlakaṃ ceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, bhikkhu ca dosaṃ adhighāti. Saṅghāviseso. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ duṭṭho doso appagato aññabhāgiyassa adhikaraṇassa kiñci tesaṃ lesamāttaṃ upādāya pārājikena dhammena niddhaṃseyya, appeva nāma na imaṃ ārāmacariyā cāveyyanti, tato aparena samayena samuggāhayamāno vā asamuggāhayamāno vā aññabhāgiyañceva taṃ adhikaraṇaṃ hoti, koci teso lesamātto upādinno, bhikkhu ca dosaṃ adhighāti. Saṅghāviseso. Yo pana bhikkhu samaggassa saṅghassa bhedāya parakkameyya, yetena saṅghabbhūtaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇhakkheyya, so bhikkhu bhūhiceva amassa vacanīyo, mā ayaṃ samaggassa saṅghassa bhedāya parakkami, yetena saṅghabbhūtaṃ vā adhikaraṇaṃ samādāya paggaṇhakkhāsi, sametāyasmā saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca so bhikkhu vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaggeyya. Saṅghāviseso. Tasseva kho pana tassa bhikkhussa anuvattakā vā pavattā eko vā dve vā tayo vā te evaṃ vadeyyuṃ: Mā ayamanto etaṃ bhikkhuṃ kiñci avacatha, brahmavādī ceso bhikkhu, vinayavādī ceso bhikkhu, amhākaṃ ceso bhikkhu, chandañca ruciñca ādāya voharati, jānāti no bhāsati, amhākampetaṃ kamatīti. Te bhikkhū bhūhiceva amassu vacanīyā: Mā ayamanto evaṃ avacatha, na ceso bhikkhu dhammavādī, na ceso bhikkhu vinayavādī, mā ayamantānaṃ pisaṅghā bhedo rucittha, sametāyasmantānaṃ saṅghena samaggo hi saṅgho sammodamāno avivadamāno ekuddeso phāsu viharatīti. Evañca te bhikkhū bhūhi vuccamānā tatheva paggaṇheyyuṃ, te bhikkhū bhūhi yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbā tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamānā taṃ paṭinissaggeyuṃ, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaggeyuṃ. Saṅghāviseso. Bhikkhu paneva upapacchādiko hoti uddesapariyāpannesu sikkhāpadesu bhikkhūhi sahadhammikaṃ vuccamāno attānaṃ avacanīyaṃ karoti: Mā maṃ āyasmanto kiñci avacatha kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, ahampāyasmantena kiñci vabhāmi kalyāṇaṃ vā pāpakaṃ vā, hiramāgāyasmanto mā maṃ vacanāyāti. So bhikkhu attānaṃ karotu, āyasmāpi bhikkhū vadetu sahadhammena, bhikkhūpi āyasmantaṃ vadanti sahadhammena, evaṃ samaggaā hi tassa bhagavato pāṭisā. Yadidaṃ aññamaññavacanena aññamaññauddāpanenāti. Evañca so bhikkhu vuccamāno tatheva paggaṇheyya, so bhikkhu yāvatatiyaṃ samanubhāsitabbo tassa paṭinissaggāya. Yāvatatiyañce samanubhāsiyamāno taṃ paṭinissaggeyya, iccetaṃ kusalaṃ, no ce paṭinissaggeyya. Saṅghāviseso. Bhikkhu paneva aññataraṃ gāmaṃ vā nagarametaṃ parisāya viharati kuladūsako pāpasamācāro, tassa kho pāpakā samācārā visanti ceva suyyanti ca, kulāni ca tena duṭṭhāni visanti ceva suyyanti ca, so bhikkhu evamassa vacanīyo: Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā visanti ceva suyyanti ca, kulāni cāyasmatā duṭṭhāni visanti ceva suyyanti ca, kamatāyasmā imaṃ mā āvāsaṃ katiṭṭhāta vāsenāti. Evañca so bhikkhu vuccamāno bhaññamānā pāṇino naccaggucchayakāmino. Āyasmā kho kuladūsako pāpasamācāro, āyasmato kho pāpakā samācārā dissanti ceva suyyanti ca purāṇi cāyasmatāni upāni dissanti ceva suyyanti ca paramatā. Yasmā imamhā āvāsā paṭibujjhatvā senāpi evañca so bhikkhū vuccamāno tatheva paccaññāya so bhikkhūnaṃ yāvatatiyaṃ samuddāsitabbo tassa paṭisekhāya yāvatatiyañcetaṃ samuddāsiyamāno taṃ paṭisekheyya, iti cetaṃ kusalaṃ, no ce paṭisekheyya saṅghādiseso. Imaṃ kho āyasmanto terasa saṅghādisesā dhammā nava. Paṭhamā paṭikā cattāro yāvatatiyakā, yesaṃ aññataraṃ vā aññataraṃ vā āpajjitvā yāvatihaṃ jānaṃ paṭicchādeti, tāvatihaṃ tena puna akāmā parivatthabbaṃ parivutthaparivāsena pahīnakariṃ chārattaṃ atimānattāya paṭipakkhitabbaṃ. Kinnāmānato bhikkhu yattha siyā vītitaraṇo bhikkhusaṅgho, tattha so paṭipakkhitabbo. Etena pi ce ūno vītitaraṇo bhikkhusaṅgho taṃ bhikkhuṃ paṭṭhiyeyya, so ca bhikkhu anattito, te ca bhikkhū kārayinā, ayañca āsāmīti. Tatthāyasmante pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Dutiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Tatiyampi pucchāmi: Kaccittha parisuddhā? Parisuddhetthāyasmanto, tasmā tuṇhī, evametaṃ dhārayāmi. Ime kho panāyasmanto dve aniyatā dhammā uddesaṃ āgacchanti. Yo pana bhikkhu mātugāmena saddhiṃ eko ekāya labho, paṭisallāne asane alaṅkammaniye bhojaṃ kappeyya, tamena saddhiṃ disā upāsikā disvā padakkhiṇo dhammānaṃ abhiṇhanaṃ vadeyya, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, disā ca paṭijānamāno tiṇṇaṃ dhammānaṃ abhiṇhanaṃ kāretabbo, pārājikena vā saṅghādisesena vā pācittiyena vā, yena vā sā saddhiṃ disā upāsikā vadeyya, tena so kāretabbo, ayaṃ dhammo aniyato. Na heva kho pana paṭicchannaṃ āsanaṃ hoti nālaṃkakālaṃ ciraṃ aparipūreyya saddhiṃ paccāsāya, tato etarahi nidditeyya saddhiṃpi paccāsāya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana kaññākāya pahīnāya purāṇaṃ cīvaraṃ parivāreyya vā ācākeyya vā āpeyya vā, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana kaññākāya pahīnāya nānattavaṇṇaṃ cīvaraṃ paṭiggaṇheyya anantaraṭṭhāpakā, nissaggiyā pācittiyaṃ. Yo pana kaññākāya apattiṃ vā āpatānaṃ vā cīvaraṃ naññākeyya anantarasamayā, nissaggiyā pācittiyaṃ. Tatthāyasmayo acchinnacīvaro vā hotu bhikkhunatthacīvaro vā, ayaṃ tattha samayo. Tañce aññātako gahapati vā upatānī vā bahūhi cīvehi anatthaṃ pavāreyya, santaruttarappamantena bhikkhunā tato cīvaraṃ sāditabbaṃ, tato cīvaraṃ sādiyeyya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva tassa aññātakassa gahapatissa vā upatānino vā cīvaracetāpanaṃ anukkhattaṃ hoti. Iminā cīvaracetāpanena cīvaracetāpanadinnānaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādessāmīti. Tatra ce so bhikkhu petvāna tato uddesaṃ katvā cīvaracetāpanaṃ āpajjeyya, sādhukaṃ āyasmā iminā cīvaracetāpanena evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaracetāpanaṃ acchādehīti, kalyāṇakametaṃ upādāya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva tassa padakkhiṇānaṃ aññātakānaṃ gahapatīnaṃ vā upatānīnaṃ vā paccekacīvaracetāpanaṃ anukkhattaṃ hoti. Imehi mayaṃ paccekacīvaracetāpanehi paccekacīvarāni cetāpanadinnānaṃ bhikkhuṃ cīvarehi acchādessāmāti. Tatra ce so bhikkhu petvāna tato uddesaṃ katvā cīvaracetāpanaṃ āpajjeyya, sādhukaṃ āyasmanto imehi paccekacīvaracetāpanehi evarūpaṃ vā evarūpaṃ vā cīvaracetāpanaṃ acchādetha bhikkhū, vasantā ekenāti, kalyāṇakametaṃ upādāya, nissaggiyā pācittiyaṃ. Bhikkhu paneva tassa rājā vā rājabhoggo vā brāhmaṇo vā gahapatiko vā dūtena cīvaracetāpanaṃ gahaṇīyā, iminā cīvaracetāpanena cīvaracetāpanadinnānaṃ bhikkhuṃ cīvarena acchādehīti. So ce dūto taṃ bhikkhuṃ abhisaṅkhamitavā evaṃ vadeyya, ayaṃ bhikkhu āyasmantaṃ devā catusaccāsabhaṃ rasaṃ abhisamecca, bhūto vippamāno taṃ tisaṃ abhivaḍḍheyya. Iccetaṃ kusalaṃ no ce abhivaḍḍheyya, tato ce bhaṇḍeyyā appamāṇo taṃ tisaṃ abhivaḍḍheyya. Seyyaṃ pācittiyaṃ no ce abhivaḍḍheyya, yatassa ciraññe anaggataṃ tattha sāmaṃ vā gandhabbaṃ bhūto vā pahīnanto, yaṃ bhūtumme aviruḷhito bhikkhūhi saciraññe anaggataṃ, na taṃ tassa no kiñci aṭṭhametaṃ hoti, bhuñjantā viharanto sakaṃ mā vo sakaṃ ayaṃ sabbā sāmīci. Cīvaravaggo paṭhamo. Yo pana bhikkhu kosiyā nissaggiyā sutaṃ kāreyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu suddakkhaṃ lokānaṃ alomānaṃ sutaṃ kāreyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sutaṃ kārayamānena dvedhāya suddakkhaṃ lokānaṃ alomānaṃ ādātabbā, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gotriyānaṃ. Anādāte dvedhāye suddakkhaṃ lokānaṃ alomānaṃ, tatiyaṃ odātānaṃ catutthaṃ gotriyānaṃ. Navaṃ sutaṃ kāreyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Navaṃ pana bhikkhunā sutaṃ kārayitvā chasahassāni dhāretabbaṃ, orena cesānaṃ vassānaṃ taṃ sutaṃ disūpayitvā vā disūpayitvā vā aññaṃ navaṃ sutaṃ kāreyya, aññatra bhikkhusammatiyā nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Nisīdanasatthaṃ pana bhikkhunā kārayamānena purāṇo sutassā sāmantā sutassa piṭṭhi ādātabbā uppannabhāṇāya. Anādāte purāṇo sutassā sāmantā sutassa piṭṭhiṃ navaṃ nisīdanasatthaṃ kāreyya nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Bhikkhuno paneva padhānamāgappati, etantassa alomāne upappeyyuṃ, ākaṅkhamānena bhikkhunā paṭigahetabbāni. Paṭigahetvā tiyojanaparamaṃ haretuṃ, asante hārake. Tato ce dūraṃ hareyya, asante hārake nissaggiyaṃ pācittiyaṃ. Yo eko pana imaṃ pūrvena guttipācittiyā paṭhamā uddesaṃ āgacchanti, sampajānaṃ musāvāde pācittiyaṃ, gomasavāde pācittiyaṃ, suññe pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannaṃ padaso dhammaṃ vāceyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu anusampannena paharittavirattirataṃ sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmena sahaseyyaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarikkhabbañca vācāya dhammaṃ deseyya aññatra bhikkhūnaṃ sammukkhena pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu mātugāmassa uttarimanussammaṃ āropeyya bhūtasmiṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhussa udbullam āpatti anusampannassa āroceyya aññatra bhikkhusammatiyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu paṭhamiṃ bhaṇeyya vā bhaṇāpeyya vā pācittiyaṃ. Musāvādavaggo paṭhamo. Bhūtagāmapātapaññattāya pācittiyaṃ. Añño ovādake vihesake pācittiyaṃ. Ucchāpannake khemake pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā tisiṃ vā koṭhaṃ vā obhāse saṅkaritvā vā saṅkarabhūtā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddhāpeyya anāpucchaṃ vā kaṭṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre seyyaṃ saṅkaritvā vā saṅkarabhūtā vā taṃ pakkamanto neva uddhareyya na uddhāpeyya anāpucchaṃ vā kaṭṭheyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre jānaṃ pubbūpagataṃ anukkhañca seyyaṃ kappeyya yassa dhammā bhūpunti so paṭinissatīti etadeva paccayaṃ karitvā aññaṃ pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuṃ pubbuto anattamano saṅghikā vihāraṃ kaṭṭheyya vā niṭṭhāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu saṅghe vihāre uparivehāsakappateyyātapātakaṃ mañcaṃ vā pīṭhaṃ vā abhinisīdeyya vā abhippajjeyya vā pācittiyaṃ. Mahallakaṃ pana bhikkhunā vihāraṃ kārayamānena yāvatatiyaṃ osāpalaṭṭhapanāya ālokasandhiparikammāya utuparissayanassa pariyāya appahārate ṭhitena abhisambādhabbaṃ. Tato ce uttariṃ appahārate ṭhito abhisambādhanīyā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu jānaṃ sampāpuṇeyyakaṃ tiṇaṃ vā mattikaṃ vā siñceyya vā siñcāpeyya vā pācittiyaṃ. Bhūtagāmavaggo dutiyo. Yo pana bhikkhu asammato bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Sammato pi ce bhikkhu abhakkate bhikkhuniye bhikkhuniyo ovadeyya pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuno usayaṃ upasaṅkamitvā bhikkhuniyo ovadeyya aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, gilānā hoti bhikkhunī, ayaṃ tattha samayo. Yo pana bhikkhu evaṃ kareyya, āmissahetu bhikkhū bhikkhuniyo ovadantīti pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ dāpeyya aññatra pāripūṭṭhā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu aññātikāya bhikkhuniyā cīvaraṃ sibeyya vā sibāpeyya vā pācittiyaṃ. Yo pana bhikkhu bhikkhuniyā suciṃ sammiddhāya ekatānakaṃ paṭipajjeyya antamasokārantarampi aññatra samayā pācittiyaṃ. Tatthāyaṃ samayo, saddhāgamanīyo hoti maggo. Yo anaññānaṃ bhikkhune paripācittaṃ piṇḍapātaṃ abhiñceyya aññatra pubbe samārambhā pācittiyaṃ. Yo anaññapariyattisiṃ eko ekācaro na saccaṃ kappeyya pācittiyaṃ. Ovādavaggo tatiyo. Agilānena bhikkhunā eko āvassapaṭiyo bhiṃsitabbо, tato ce uttariṃ abhiñceyya pācittiyaṃ. Kaṇhabhojane anantasamayā pācittiyaṃ. Satthāyasamayo, uddānasamayo, tīradānasamayo, tīrakārasamayo, addhānagamanasamayo, nāvāgirahণasamayo, mahāsamayo, samannāgatasamayo, ayaṃ tattha samayo. Paramparabhojane anantarasamayā pācittiyaṃ. Satthāyasamayo, gilānasamayo, tīradānasamayo, tīrakārasamayo, ayaṃ tattha samayo. Bhikkhuṃ paneva tulaṃ uppakataṃ pūvehi vā maggāhi vā accaguṃ pavāreyya, ākaṅkhamānena bhikkhunā dvipatakurā paṭiggahetabbā, tato ce uttariṃ paṭiggaheyya pācittiyaṃ. Dvipatakure paṭiggahetvā เนาะ โฆษณาเด้อ วันที่ 3 วัดหลวงปู่เจดีย์เนาะ ครับผม วัดหลวงปู่เจดีย์เขา สีสะอาด สีสะอาด วัดทุ่งสว่างคือว่าสินักอะไรครับ ทุ่งสว่างก็ก่อนก็ได้ เพิ่นฝากครัวมาวางเด้ เจ้าคณะอำเภอ ครูบาอาจารย์ ว่าอยากชวนหมู่พวก คณะเฮา ร่วมบุญนำกันนี่ล่ะ ไปสวดอภิธรรม หลวงพ่อคำบ่อเป็นเจ้าภาพสวดอภิธรรม เจ้าภาพสวดอภิธรรม เจ้าภาพก็ว่าเจ้าภาพ ไปร่วมกันบุญหลวงพ่อคำบ่อ คันไปสวดสิได้ค่ายเด้ วันที่ 7 วันที่ 7 ตรงกับวันนั้นนะ วันที่ 7 เวลาต้องไปถึงงาน 4 โมง 4 โมงแลง โอ้ 7 มกรา 7 มกรา ตรงกับวันหยังล่ะบัดนี้ 7 มกรา วันเสาร์วันอาทิตย์อยู่บ่ ไปฮอดวัดหลวงพ่อปู่คำบ่อนั่น 4 โมง 4 โมงแลงเด้อ 4 โมงแลง แล้วกัน แต่ว่าไทเฮาก็เคารพนับถือเพิ่น แต่ว่ามันก็สักสิส่วนแต่พุทธะ อันช่วงใหม่ๆ ก็ยังอ่างตึกอยู่นั่นเนาะ อ่าง บาดนี้ บาดเซาอ่างแล้วบาด เซาอ่างแล้ว พวกเขาที่แล้วบาด เซาอ่างแล้ว พวกเขาที่แล้ว แล้วก็ชวนผู้ผู้ผู้คน ชวนแม่ออกเด้อ บ่แม่นไปแต่พระนี่ ชวนแม่ออกนำ ชวนแม่ออก ชวนแม่ออก พ่อออกนำ ถือว่าส่วน ข้ามบ้าน อาหารการกินหลายดอกอยู่พุ้น ไปโลด ออกได้ สิบอกไว้ สิบอกเพิ่นไว้ บ่ล่ะ บ่หาอะไร มันอยู่ในกินก็ได้ ไปกินโลด เดี๋ยวสิบอกเขาเจ้าไว้ดอก หลวงพ่อวินเพิ่นว่าหาเนี่ยสิไปนำบ่ บ่ให้หา บ่ให้หา เตรียมตัวไปห่อก็ได้ บ่ยาก ยากแต่นำอาหารปัจจโย เด้อ เรื่องกินเรื่องห่อนะ กินเรื่องห่อ อาหารปัจจโย มันยากแต่เนาะ มีคนผู้ผู้ผู้คนผู้แถว มีลูกอุโบสถสำคัญ วันที่ 7 เด้อ มื้อนี้วันที่ 3 ไปบุญบ้านน้ำร่ม มื้อนี้วันที่ 4 มันก็ยังอีกสี่มื้อเท่านั้น ลาทำซะ ที่ 7 เนาะ เอา เข้าใจ นั่น 4 โมงแลง 4 โมงแลง ฮอด เจ้าภาพ เจ้าภาพ ผม เป็นเจ้าภาพ เจ้าภาพ เอาปัจจัยไป เอาปัจจัยไป ร่วมกันเป็นเจ้าภาพ เป็นเจ้าภาพ ไปเสียเงินในค่ายเด้ อันนี้ไปเสียเงิน ไปเสียเงินน่ะไป ไปเสียเงิน เสียเงินเด้อ เว้าตรงๆ เนาะ เสียเงิน เว้าตรงๆ เว้าตรงๆ อย่าเว้าอ้อมๆ คันเว้าอ้อมมันบ่เข้าใจตะ เอาเนาะ เข้าใจเนาะ เนาะ เข้าใจ เข้าใจ เข้าใจครับ เป็นเจ้าภาพก็ต้องไป Yaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo sabbacitto parūpaghātī, samāno hoti balaṃ vihetayanto sabbapāpassa akaraṇaṃ. Kusalasupasampadaṃ sacittapariyodapanaṃ, etaṃ buddhānaṃ sāsanaṃ. Anūpavādo anūpaghāto, pātimokkhe ca saṃvaro, mattaññutā ca bhattasmiṃ, bhattañca sayanāsanaṃ. Adhicitte ca āyogo, etaṃ buddhānaṃ sāsananti. Bhāsitamidaṃ tena bhagavatā jānatā passatā arahatā sammāsambuddhena. Sampannasīlā bhikkhave viharatha sampannapātimokkhā, pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharatha ācāragocarasampannā, aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhatha sikkhāpadesūti. Tasmātihamhehi sikkhitabbaṃ. Sampannasīlā viharissāma sampannapātimokkhā, pātimokkhasaṃvarasaṃvutā viharissāma ācāragocarasampannā, aṇumattesu vajjesu bhayadassāvī samādāya sikkhissāma sikkhāpadesūti. Evaṃ hi no sikkhitabbaṃ. Ciñcā sotaṃ parakkamma, kāmebbhaṇunabrāhmaṇaṃ, na pahāya muni kāme, nekatamupapajjati. Tañhi rājje kariyā denaṃ, naṭṭhamenaṃ parakkame. Sithilo hi paribbājo, bhiyyo ākirate rajaṃ, akataṃ dukkaṭaṃ seyyo, pacchātappati dukkaṭaṃ. Katañca sukataṃ seyyo, yaṃ katvā nānutappati. Dusso yathā duggahito, hatthamevānukkansati. Sāmaññaṃ duparāmaṭṭhaṃ, nirayāyūpakaḍḍhati. Yaṅkiñci sithilaṃ kammaṃ, saṅkiliṭṭhañca yaṃ vataṃ, saṅkassaraṃ brahmacariyaṃ, na taṃ hoti mahaphalanti.